Ҫурхи ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Вӑрлӑх валли куккурус 2000 гектар ҫинче акнӑ. Ҫак пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Куккуруса 19 районта апат валли те акнӑ. Халӗ вӑл 13 пине яхӑн гектар ҫинче вӑй илет. Пысӑк пай Шупашкар, Елчӗк, Вӑрнар районӗсене лекет. Кӑҫал республикӑра ҫу тумалли культурӑсен лаптӑкне те пысӑклатнӑ. Пӗлтӗрхинчен 42% ытларах акнӑ. Улатӑрсемпе Канашсем ку енпе пуҫаруллӑ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 214 пин гектар ҫинче акнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр хуҫалӑхсем ҫак вӑхӑт тӗлне 210 пин гектар вӑя кӗртнӗ пулнӑ. Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче плана тултарман. Ҫав вӑхӑтрах Йӗпреҫсемпе Ҫӗмӗрлесем тыр-пула кирлинчен 10% нумайрах акнӑ. Елчӗксен кӑтартӑвӗ пысӑк, вӗсем акана 20 пин ытларах гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫӗрпе ӗҫлекенсен кӗркунне ҫӗрулмие те нумайрах гектар ҫинче пухса илмелле пулать. Пӗлтӗр ӑна пӗтӗмпе те 5017 гектар ҫинче лартнӑ. Кӑҫал халех ку кӑтартуран иртнӗ. Хуҫалӑхсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра лартма чарӑнман-ха, тӑвайсем ҫӗрулмипе пач та ӗҫлемеҫҫӗ. Вӑрмар, Комсомольски, Патӑрьел, Куславкка тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсем ку ӗҫе пысӑк лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Кӑҫал хӑмлапа ӗҫлекен хуҫалӑхсем нумайланнӑ. Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Етӗрнесем, Ҫӗрпӳсем ҫумне тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсем хутшӑннӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартуран 20% ытларах хӑмла ҫакнӑ. Халӗ вӑл 121 гектарпа танлашать. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать тесе ваттисем ахальтен каламан. Республикӑри хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлемелли тапхӑр пуҫланчӗ. Хальлӗхе Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Тӑвай, Елчӗк районӗсенче 640 гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ.